kadongan jumpa muse di acara Palaboroha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorang so tajalo hatani di bata di hita diarion jumulo mahita martaniam. Asini roha madi hamu dohok dame nasia di bata mata dohok nasia nanakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul holongmu songon holong ni sahala ina. Nama roja hamai sian hatani debata di pesalmen 130 sada dohok pangodol hononna sia pesalmen 130 sada ayat 2 songonom ma di doktisi songon danak nasirang susu di labung ninana songon danak nasirang susu do rohaku di bagasan. Menyapih ima sada proses ni sahala danak sirang susu sian inana. Digati homa dohot akasi panganon nang si inu na asing nahobar tu pertumbuhan ni danaki. Sadi hari doti kidak danak dang manarus be. Mangihuton the America Academy of Pediatrics. Naboy do danak manarus tu natorasna saleleng di hari koton. Lapatan na manang sadi hari pei naboy do saguru didak danaki dohok di natorasna. Partikian na dengan taringot tu sadi hari macohot dang be manarus dak danaki ipe saguru didak danak dohot di natorasna ido. Songoni do nak si Daud debata di ngoluna di partudo sodo songo sahala ina tu yanak konna. Diragam ni hamaulo di ngoluna ipakilala si Daud do pangaramotio nang padonganion ni debata. Songo sahala raja na pasadahon 12 marga ni Israel. Diraju misi Daud tung maul do mangarahon ngulu ni bangsoy. Dia do pidua kahamaulon do parung kilon. I sang lubuk nai maporus do si Daud to debata. Takas do di botoy bana na donganan ni debata do ibana. Songon poso-poso na manarus to natorasna. Dihilala si Daud kirana peak do ibana dia puan ni debata. Macay tabo pakilalan na peak dia puan ni debata. Songon holong ni sahala ina na majagaya nakonna songonido si Daud makilalahon na debatado mga bingibana dia puanna. Di tonga-tonga ni surya karagam ni panguluata di kesuksesan manang di kegagala petahe di jo debatado hita satorus maporos hita tu debata ibana do na majagay ngolutta sa hilingna. Amen. Songoni mahatan di debata renungan di hita sadarion. Unang lupa dah kadongan like, subscribe, jala bagi hotua kadongan. Alamar hitei na doho dohita mangurupi. Ulaun marbarita nauli lap dohot YKB. Yayasan Komunikasi Bersama. Molyate debata mamangaramoti hita oras. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.